Ave María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Brandon, Brandon, estás roncando la... Ay, vamos para el cuarto, ándale, vamos para el cuarto. Ahorita vengo, comadre, no, no me tardo nada, ahorita vengo. ¿De veras te pasas, Brandon? Pues que... Ay, de veras te pasas, Brandon. La comadre está rezando y tú ni siquiera mueves la boca, está ronque y ronque. No, hombre, ay, de veras te pasas, Brandon. Deberías de aprender el compadre. Él sí está rezando, el compadre sí está rezando. Pero no, siempre tienes que hacer esto. Te pasas, pero cuando necesitas algo, allá andas que le pida a la virgencita, ¿verdad? Te pasas, ahí te quedas. Ay, comadre, no se apure. No, ya se fue a dormir, es que está desvelado, mañana va a trabajar. No, dije, voy a la cocina porque tengo unos tamalitos y no se me vayan a quemar. Ahorita regreso.